jān aolep ḷaddik rein jān Maui. Im ro me rej barāinwōt pād ilo Maui, kōm kōṇaan lewōj naan in iọkwe iọkwe ñan koṃ kajjojo. Ekwe, ṃokta jān an naaj Maui wōnṃaanḷọk wōt im bōk jikin, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Irooj Jemed ilañ kōn mour kein ad wōj jemaroñ in koba ilo iien in āinwōt ad meḷeḷe ke jet iien ko reṃṃan ilo ad koba ippān doon. Kile aolep rikaki rein jemed, barāinwōt rein rikaki rein jined, rein me rekar kobatok ilo iien in, im aolep tikōn rein, ro kōrā jeraer, im būrejetōn eo im ro rej jerbal iuṃwin tōl eo aer. Kōj kajjojo. Ba ke Anij en kōjeraaṃṃan aolep im juon naan in kōjenolọk kaṃṃoolol ñan rikaki in jemed eo me ekar bōktok būruon Anij ñan kōj ilo jọteen in. Juon naan eṃṃan emaroñ in bar kakeememej kōj ilo ad roñjake āinwōt ad jeḷā im meḷeḷe naan in Anij ej jet naan ko rej letok mālōtlōt, rej letok kajoor, im eḷaptata kōṃṃan bwe jen jeḷā ta ko Anij ekōṇaan, im ta ko Anij ejjab kōṇaan. Im kōn naan kein wōt, bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Barāinwōt kile ṃanit eo, āinwōt elōñ ro dien kile er ilo jọteen in. Āinwōt jej jab maroñ in eḷḷọk āinwōt jet wāween ko raorōk ñan āinwōt kadkadin mour kein barāinwōt ilo ijoko jikid ilo Ṃajeḷ. Ekwe, ñe jemaroñ bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ewōr juon roro jān ri-Maui rej ba, wōt wōt, wōt mijeljel. Ekwe, ej pojak in wōt mijeljel. Ekwe, bar kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Tōmak elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Jab jijet wōt. Jutak, roñjake jutak. Epeḷḷọk jān eṃṃaan ñan kajjojo. Ej kōtḷọk ro rein kōmeañ bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōmeañ. Share, share. Share, share. Share ṇe eo. Share, share. Elōñ, elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō kōn program kein? Amen. O, eṃṃan wōt ad pād ijin. Hallelujah. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan kile ṃanit eo ad, ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn irooj rein ad, elōñ ṃōttaer rej pād ippād ilo jọteen in rainin im kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer, jet ro im rej rome kōj ilo iien in eṃṃan. Ekwe kiiō ikōṇaan kile rikaki rein jemed im aolep tikōn im aolep rein raar kobatok ilo jọteen in rainin jān dik ñan rūtto ilo kōṃkaje. Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolep eṃṃaan ro an Maui kōn juon program eṃṃan. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan eṃṃaan ro an Maui, bōlen ejeṃḷọk ijin ak ejaje. Āinwōt rikaki ej ba ejjañin. Ekwe, ilo etan aolep president in an eṃṃaan jān Maui, ekwe, kōmij kōṇaan lewōj juon am naan in kaṃṃoolol ñan aolep rein raar jipañtok pilej in ilo jọteen in rainin. Kiiō kileptata, ikōṇaan kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn juon naan eṃṃan jaar roñjake ilo jọteen in rainin. Im ekajoor, juon naan kajoor. Ij tōmak jouj enaaj bōke mour kake ilo ad jerbal im dāpij wōt mour kein reṃṃan im ejeja mour kein.